Dobra, witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym 8. zędzeniem dla szkolnych regionalistów, ale nie blues, a nasze zędzenie nazywa się Uczymy się jeden od drugiego. Jak jem tyłe w takich rozmowach między nami gada, każdy z waj, my swoja widza, też balną widza, na rozmaite tematy, temu nie robię takich szkoleniów, że jem sama i opowiadam, bo nie wiem wiele rzeczy. Je wiele osób, które poprywdzę tą swoją widzą, mogą so powiedzieć. I na samym zaczątku chcę bardzo serdecznie przywitać moich gości, którzy razem ze mną będą ten webinar prowadzili i dzielili się swoją widzą. Witam bardzo milečno Karolina Secechłewskie, witam, która też gdzieś rechce jest swoje i o tym nam opowie. Witam serdecznie Katarzynę Butowską, przydnika Sowy Szkolnych Języka Kasiepskiego. Witam bardzo milečno Romka Drzeździunka, albo Romana Drzeździuna, jakby kto chciał. Lepszy. W tych tematyką sozajmy, ale nie był z tym, bo jest bardzo wolnym muzealnikiem, także od tej strony tacy tradycyjny o gwiazdkach kasiepskich nama rzeknie. I witam też bardzo milečno Eugeniusza Pryczkłewścigłych, teren tyś, no rzeczy nama gdzie teksty gwiazdków kasiepskich możemy znaleźć, ale też to, co jest dla nas dostępne w tym takich zasobach internetowych. Czemu gwiazdka kasiepska? Gwiazdka kasiepska mnie towarzyszyła od samego zaczątku, jak je uczę w szkole języka kasiepskiego, to jest 20 ponad lat, ale ona je temu mnie bliska, że u mnie w chociaż ta tradycja była od najmniejszego dziecka. Je to znała z autopsji, ze swojego domu. Wiedno towarzyszyły temu bardzo wielkie emocje. Myślę, że Kasia ze mną so zgodzi, tyłe butowskie. Jak miedwiedź wleził, albo te insi pestaceje, a my byli myłymi dziecami, to poprywdze był strach, Bóg se petlowały i to nie było wcale taki prosty. No i temu te emocje, które z tej tradycji kasiepskiej weszły do domu, też no je chcę wprowadzać do szkoły, bo miałem święta, że to może być dobry też metoda nauczba kasiepskiego języka. Jak jem zaczęła robota w Misiewie w szkole, to okazało się, jak jem pytam mieszkańców tej miejscowości, choć my nie znali tak dobrze, bo my się sprowadzili do bani w 2001 roku, a w 2003 je rozpoczęła tam robota na niewiele godzin. I jem zrobię rozpytanie, jak to was z gwiazdką kasiepską w Misiewie? Okazało się tej, że ostatnio gwiazdka kasiepska, takie prawdziwe w Misiewie, szła w rok przed wybuchem stanu wojennego, czyli w 80 roku zemą wiemy, że 81 stan wojenny, 13 głednik i ty już te gwiazdki była głedzena policyjna, nie mogła chodzić. No i tej jest pomysła, no to róbmy gwiazdkę kasiepską, łebycimy jak ledze nas przejmną, przewitają i było to bardzo fajne, przejący. Oni na to ciekali, my są ugydele tam na przędzeni po całej wsi i po prywdze, no było to no wielkim wydarzeniem dla wszystkich. A dzieciom bardzo to widziało. Temu od tego czasu, praktycznie każdego roku, rok w rok, jak jem zbliży się u mnie głodowy czas, to w moich uczbach, w mojej szkole ta gwiazdka kasiepska je. I teraz na sam zaczątku bym chciała, mając to doświadczenie tyle lat, chciałabym z wami powiedzieć, co też tym, jakie to robią, ale jest jedna taka ważna rzecz, mnie do tego tyłe jakby skłoniła, żeby ta tematyka podjąć, że pytały mnie rozmaite osoby szkolne, czy to robią, jak to robią i tyle chcę im w tym webinarium zebrać ta całą wiedzę, żeby dać innym szkolnym tam łec, jeśli tego nie robili do tego czasu, to pokazać, że to nie jest taki drądzi. I ja gwiazdkę kasiepską robią jak no projekt, cały projekt w szkole.
I ten projekt zaciny są od tego, że naprzód szukam sobie, i ty zaraz sobie jedna rzecz tak nalezo, że szukam sobie tekstu. Ta gwiazdka, która przychyda do nas do domu, to oni bardzo mało tego tekstu mieli. Bardziej to było taci grani, przecywiani są, ale tak sobie pomyślała, że a w literaturze te teksty są, bo to co tam pojawiały w pyrach książkach i elementarzach, że te płestaceje gydają coś i gydają po kasiepsku, bo chcą ta metoda wezweskać do uczby kasiepskiego języka. I to, co je robią, to je to prawie, że szukam sobie tekstu. Przez tyle lat było tak, że jem do tego przerycia tych uczniów, że oni wymyśleli teksty, by to miały być, czyli mam takie dwa młodła. Jedno to je taci, że rechtują sama tekst, a drugie je taci, że raza z uczniom, a zanylegi od tego, ja ci karno mam, ci widzę, że ono je w sztandze tam jakieś udbę ciekawy wprowadzać, no i tyś staramy się, żeby te materiały były takie nowoczesne. Te teksty, żeby oni są utożsamiwali z tym, co gydają. Jak jest dyrektorem szkoły w Techomiu, ty dajem jak klasy blustrzecy, dredzi, piersi, no to wiadomo, że z nima nie da są jakichś tam drądzich tekstów zrobić i my robili takie krótci, żeby każdy z tych postacjów coś tam powiedział, nauczył się też jakiś kłelondę. I teraz posobny rzecz, jeszcze tyle chwila, bo mnie to zmieniły, Zary. Na samym początku uczniom, ci co zaczynają dopiero ze mną, to im agidą, co po sobie, co będziemy robili. Wyźny je tekst, wyźny je dobrani rolów, kto co będzie gydył i tyle nie je nijak tak prosto, bo wszyscy chcą być miedwiedzama. Ty ma co nic nie gydają. A tak być nie może. Ty na samym początku gydą, że te role są, musimy je przedzelec, choćby nie wiem, co sodzało. Każdy musi mieć rola. No i wtedy naprzód je pierwszy krok, który robię, to taki, że je myślę sobie, jakie postacja, jakie dziecko pasowałoby moim zdaniem do jakiejś postacji. I jej ma to przedstawią. Słuchaj, wydaje mi się, że ta osoba by bardzo fajnie pasowała. Później na tym dyskutujemy, ale to jest ten pierwszy od czego zaczynam. I łekyzywy są, że większość z tych uczniów zgłęzywy są na to, że dobrze skwerno-szkolny tak wiedzy, to znaczy, że je pewno w tej role dobrze będą spisywał i dobrze będą robił. Są tacy, co są uparty i nie chcą, no to z tym musimy tam negocjować, zgadać, dyplomatycznie do tego podchodzić. No i ostatecznie je przeważnie tak, że udy nama są te wszystkie role przedzelec, jeźle, ktoś tam mocno są do czego supiery, no to robimy dwie śmierce, a nie jedna, albo ktoś chce tyś być śmiercą, albo dwa purtci, dwie cegunci, no zależy. Teraz ja mam całą klasę w szkole, które nauczą się kasiepskiego, czyli w trzeci, w piątej klasie mam 23 dzieci. I chciałabym, żeby wszyscy byli i je płedzela ta klasa na dwie gwiazdki. I my robimy z nimi dwie gwiazdki, tak żeby każdy z nich udział wziął. Posobne rzeczy, jeśli mamy już tekst, no to czytamy ten tekst, tak, żeby dzieci, to jest podstawa, żeby one dobrze mnie cały tekst przeczytały po kasiepsku, wtedy dopiero dostawają zielony wid na to, że mogą z tego tekstu uciec doma. I są tacy, którzy na drugi dzień przyjdą i powiedzą, je rozumie cały tekst. No tak potrafią to zrobić. A jedne są tacy, którzy ma to przechodzi drągłe, ale to nie jest żaden iwer, bo oni są w trakcie tyś uczą. Ty komuś coś tam nie wychodzi, to im ma podpowiedzą, gydą i ty, jeśli my tych próbów robimy już tam więcej, no ty po prywdze, po tam niedługim czasu wszyscy teksty rozumieją i posobna rzecz, którą robią, to jest to, że grajemy rozmaite osoby, grają daną rolę. Jeśli jest na przykład purtk, wtedy jest opytą, kto by chciał pokazać, jak zagrać purtka. No i wtedy są zgłosi tam 5-6 osób, nawet jeśli oni te role sobie nie wybrali, ale oni chcą pokazać, jak oni by to zrobili. Przez to uczą się gry aktorscy, pokazywają przed innymi, już uczą się tego występowania przed innymi. No i
każdy z nich my nową hudba. I to je baro belny zebrani taci hudbów na ta rola purtka, błe ta osoba, która na prywdze tym purtkiem je, to ona so temu przezyry. I tym lezie te hudbę insich uczniów wezweskać. Płe tacim już nauczyli co tekstu, no to są stroje. Jak jem rozpłeciała robota z gwizdką, tyde z takim łetemkim sercem przeszedł do mnie naś tyłe drech Zbyszk Greba i on kiedy tym stary, jeśli one miały tyde 20 lat, te rozmaite eksponaty, czyli tam klekwet, jeszcze kłeza, i strój jeden miedwiedź, zapyra tacich było i je do te czasu mum, czyli one raza już 4 mają 40 ponad lat. Dbumłe te stroje, ale tyś wiedno było tak, że jakiś rodzic nama coś usił wiący, tyme zebrele sobie detci te medele usiec jakiś tam, bo wiadomo, że jeśli co roku te stroje są używy, no to no może być tak, że one tam są zbrakуją. Ale mamy kompletne stroje, one wiedno są łenie dbume, one są uprywione, dzece tyś raza na przemiar dla gwizdora tam te płaszcze robią. One pewno nie są takie, jak to było tam 100% w tradycji, ale na nasze tyłe czasy, kiedy możemy wezwać tyś nowy, rozmaity tam materiały, no to starą meso, żeby te stroje były i ty, jak już kończymy cały projekt, no to one są odłożone. No i ćwiczęci rolów. I to robimy tyś na uczbach. Jak już teksty znają, grają, uczą się od tego. I na początku je tak, że tak prywdze wszyscy stroją na scenie. Każdy sobie i ty wiemy, jak dzieje stres dla uczniów, czyli oni bo tak prywdze ta scena z tyłu chce lepsze walec, tak jak etery. No bo nie wiedzą dokładnie, jak z tym co zmierzyć. Ale próba po próbie, wystąp na wystąpie, i już zostawają bardziej łedemkły, łedwyźny, stoją na westrzutku i ty je co ciekawe, powiem, że je dzece włączywą tyś do gwizdci, jeśli chodzą na kasiepści, dzece z nieful sprawny. I one potrafią naprawdę bardzo fajno odnaleźć co. W tej role, jedno dostaną taką rolę drobną i tak dalej, ale do tego czasu mam taci doświadczeni, że bardzo fajno integrują się, wchodzą w swoje role, starają się bardzo mocno to i bardzo sobie to cenia, że to jest fajna sprawa. I dochodzimy do momentu, kiedy są wystąpy. I wystąpy, jakie dzysy zrobią, bo mamy już 7. kiermasz świąteczny i gwizdci 2 wystąpią. Jedna to będzie 5. klasa, jedna to będzie 4. klasa. I teraz, żeby oni wystąpili na tej binie, to jeny przód wiedno, żeby oni nie odebrali tego, że oni tam są, będą bardzo mocno stresowali to dzysy i zrobią im wystąp przed innymi uczniami. I tyle to już nie było, że wesołe głupio, że coś tam w takim sensie, że oto nie to je tam jakoś blues próba, ale no cały wystąp i dzysy, bardzo fajn, prywdze te dzece już widziały, jak to je, jak to będzie 7. czyli muszą wszystko rozumieć, muszą wiedzieć, kto po jakim wychodzi, kto po jakim gydy, jaką rola, jak sobie mają nawzajem pomagać. I tacich gwizdków, jak teraz widzę, ta 20 lat, takiego mojego dzejani, bo teli było. I chciałabym je wam tyle pokazać, bo to je jedno wystąpiło w szkole, dredzi wystąpiło jezdyle do seniorów, wystąpiły u seniorów, wystąpiły w przedszkolach, bo jeśli już dzieci nauczą się tej całej role, tego wszystkiego, to je chcą, żeby oni jak najwięcej z tym młegle gdzieś so pokazać. I udostępniowała tery mój ekran i udostępniowała, jeszcze tyle dzwonk, udostępnij, dobrze. I pokazywała naprzód zdjęcia, takie historyczne zdjęcia, chterne, z konkursów, bo my też na konkursach wystąpiwali, ale też i tyle, ci Kasiu je widzę, moje łedimci. Kasia Butowska, Ja widzę. To mamy tyle przezyk, tyle akurat przejazd, nie szkoła w przejazdni przez wiele lat, rechtowa gminny przezyrk Kłelądów, to są gimnazjalistce. Moi gimnazjalistce, tery pewno to już bądze w 7 pewno lat,
temu, oni są już łystny maledzą, ale wspomnięci i to dzejani i taci karno do zdwialdzi tych gimnazjalistów było, i oni są bez strojów. To je insi karno, tyś jeszcze chudci Perzynka, tyś moich tych uczniów, no tyłem mamy prawie gwizdka, tyś wszyscy dozdrzeniały, wszyscy dorosły, a pamiątka łestywy, widzę tyłe poetym, jak oni so fejno bawi, ale ty mamy 12 przezyrk, prawie widzę je. Na tyłek ze wystąpę, tyś w jakichś tam placach, chłedzeni po checiach, bo to co roku my robi, ale tyś chłedzeni po checiach i no tyłe gra, wiadomo, wyźny je ten tyś te instrumenty, o tyłe tyś je, to je insi gwizd, akurat stachłem ja tyś, wszyscy już dorosły są, to jest 14 przezyrk, tyłe fejn widzę ci zabawa, rozkręcywani są, no ty było prawie wystąp tyś w restauracji Mulk my mieli na zamówieni, tyme jeźdzele, tyłe Derch Kacper, ten, który graje, terym kapela swoja prowadzi, no i tyłe tyś po wystąpach, w checiach, to tyłe są tyś dzece. No i tyłe tyś w przedszkolim, to my do przedszkola jachele, są te stroje bardzo podobne, bo to one są często powtarzają, tyś bele w przedszkolim, a tyłe my bele tyś w domu seniora i tyś taki radość wielki w tym czasu głodowym, że no ledze co z insi widzą, baro i ma to, niechterny ma so przypominało, jak u nich to w checiach było. No i tyłe tyś moi uczniowie, uczennice, ta prawie tery je na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, wszyscy studyrują, co starają, także myślę, że to tyś jakiś tam wkład w ich rozwój był. No i tyłe tyś w domu seniora, na dniu, no i tyś tyłe w przedszkolim. Także no to było stać wyjąty wedimci pyra ich je, ale no myślę, że to je taci łebrys, no przez te 20 lat to poprywdze tego dost teliso zrobiało. Ale teraz, żeby wam płykać i mego gadać o tym, że dlidzecy to je fejn zabawa, taka siebie znajoma sokweja, że ty z czymś takim wesołym, radosnym, ty się ład sobie mogą co zdać, ty je chce wama płekizać. Wczoraj, dosłownie wczoraj je nagra taki materiał warkłewnie, można powiedzieć, z moimi uczniami i oni sami gadają, co oni w tym widzą, co oni w tym dzieją, bo myślę, że to będzie najbardziej wiarygodny. Mam nadzieję, że będzie ciec zwąk, który tyłe w tym filmiku, je to wczoraj nagra, zmontowa, nie jest to zrobione tak profesjonalnie baro, ale jeśli chodziły warkłewnie i pogląd na to, jak to wesdrzy, i teraz powiem tak, połowa z tych dzieci to są nie siebie. A i wśród nich są chyba 3 Ukraińcy, także no kto po prostu chodzi na Kasiepści, bierze w tym udział, to są akurat 4 Ukraińcy, także i one też będą tyle sobie opowiadały i to myślę, że jest taka belna integracja. To puszczę wam ten filmik, Kasia powie śmieci, po prostu będzie to ciec. Kle, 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 kto zjedz płetce? Kle, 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 młodzie te, a błe te, kle, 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 dywun te są w plus pakisze. Muzyka gra, czas się tańcować. Co jej biedny zrobić mu, że tak tańcować sledum. Ale dziadze, łestaw dziadze. Duj mi ten telefon, babo, i chcę teraz zabawę, i chcę tańcować. A, na rozkręceniu kanału na YouTube dla reklamy nasi Kasiepci kulturę. Chcę to być na grosia, baro, proszę. Muzyka! Zobaczyłam tą gwiazdkę w zeszłym roku,
bardzo mi się spodobało i też chciał wystąpić, no. I chciałam być diabłem, bo jest jakiś... No nie, mi on bardzo się podoba. Dla mnie Kaszubska Gwiazdka to jest bardzo fajna rzecz, bo można się bawić i można zapamiętać wierszyki po kaszubsku. Ja się chociaż wykupuję, ale się fajnie bawię. Mogę robić różne rzeczy, na przykład taki ruch. Koniec. Iha, i wiem, że iha, wstające myły, Jezus świat zbywił. Iha, i do nigłe jachać chce. Są tu grzeczne dzieci jaci? Witam was, co przedziznaci. Ty są lepiej piękne przyżegnę, bezdomą władliwą rzeki. Mi się podoba w Gwiazdce, że ona też doświadczenie z taką rolą aktora, się trochę wyobrazi, że jesteś w filmie czy coś i śmierć jest taka fajna, jestem taką fajną śmiercią, bo nie muszę gadać, mogę tylko się śmiać z innych, czyli polecam być śmiercią. Błyska płamiego mnie gdać i są dobrze bawić. Tak, w tej Gwiazdce Kaszubskiej to jest takie wykazanie aktorskie. No jest zabawnie, można się pośmiać. Jest taki fajny klimat przedświąteczny, można pośpiewać kolędy. No i można też się tak bardziej zintegrować z niektórymi. No i taka też współpraca jest. Śmierć, wirus, lecę, śpiewu McQuillonga! Fajne kolendy, nowe, które też uczą nas dużo kaszubskiego i jest się bardzo dobrze śpiewa, bo są fajne i mają fajne słowa. Ja sama miałam możliwość w Gwiazdce brać udział, myślę, 15 razy. Je to bardzo jednolubia, to była super zabawa i temu tak so bardzo cieszę, że jak szkolny ten pierwszy rys mojego tyś przerektować z Gwiazdci, bo w każdej klasy robimy łesówno, Gwiazdka. I bardzo mnie cieszy, że widzę, że dziecko ma to co widzę, że im ma to przyniesie radość, że one mogą uczyć nowych słów po kaszewsku. W ogóle nabrać taką pewność w gadaniu po kaszewsku, że wiedzą, że będą możliwość, żeby to przedstawić przed inną widownią, nie plus przed sobą i to jest bardzo piękne. I też coś cieszę, że udało mi się też na nowoczesny tekst. Wydaje mi się, że tyle dzieci jeszcze fajnie do tego podchodzą, jak znają tematy, a jak ich gadają, to tutaj ma się dobrze z tym robi. Bardzo fajno, że pani Weronika dała do tego tekstu taki fajny nowy rekwizytę, taki jak selfie stick i wspomnianie różnych rzeczy, na przykład laska dzyda. Mi się w Gwiazdce Kaszubskiej podoba to, że można się powygłupiać trochę, pobiegać, poszaleć, pozaczepiać kilka osób. Można się nauczyć dużo kaszubskiego. A chciałam być kozą dlatego, bo w zeszłym roku byłam, więc pamiętałam swoją rolę i po prostu, bo mi się to podobało i no po prostu. Mnie to jest bardzo fajna zabawa i tutaj można się wykazać tym swoim aktorskim takim swoimi Talentem. umiejętnościami, talentem aktorskim i fajnie by było, gdybyśmy mogli też chodzić tak po domach w tym roku. Może się uda. A kłemu so widzi Gwiazdka Kasiepsky?
Ciejemy so, już tyle robię na dole. No, taci krótki materiał, 5-minutowy, nagrony wczoraj, zysy powiem, ta gwiazdka, prawie te dzece wystąpiwały przed przedszkolakoma i no oni to co dzysy pokazali naprawdę od wczoraj do dzysy była wielka zmiana, a przed nima wystąp siódmy. Także no dzeje so w szkole, wiadomo dla szkolnych to nie jest letkie, bo no stroje, to wszystko to trzeba jakby tyle no dopilować z tego i to przeniesianie tego wszystkiego, ale wedywym jest, że ten brzyd, który z tego wychodzi, to co tyś te dzece gydały, tak spontanicznie rzekły te słowa, no to wyrtje tego, ta łudźba je insi, co je wyźny tyle poprywdze, oni uczą są kłelądów, przeważnie to są dwie nowe kłelądy, które poznywają i wprowadzają to od razu w rzecy, czyli wezweskiwają, śpiewają przed insima. Także moim zdaniem robią to temu, że widzą, że jest to bardzo ciekawa metoda i bardzo jem chce zachęcać, przerycieć tyś wai do tego. Ja chcę rzec, bo być ze względu na internet jest tak, że będzie przerywało, że to uwagi przerywało ten filmik, ale on będzie udostępniony, jakby to nagranie, w to nagranie wrzucę oryginalny filmik, który umie był tyle i on będzie już dobrze widoczny w tym nagraniu, które będzie na Akademii Kasiepści. To jakby ode mnie z tych materiałów teli, być może później jeszcze coś tam dopływiem, ale dość wiele był taki czas, że w internecie prywdze takich metodycznie dobrych gwiazdków, bo chodziły język łewy, żeby dzece nie uciały so jakby lechy wymłewe, żeby to, co gydają, nie było przekleństwem, albo mamy też w tej chwili dostępne w internecie gwiazdki, gdzie są przekleństwa, no to nie chcę, żeby dzece taci, co zcięły, kiedy gydają dorosły. I 5 lat temu je sobie łudba podjęła taką łudbę, że nagrą całą gwiazdkę ze szkłę w Misiewie i ta gwiazdka jest dostępny i 2 lata temu też jem nagrała ze szkłą z Techomia, to są miesiące, a gwiazdka ta z Misiewa to była z 5. klasą. I sobie w międzyczasie, jak ty Eugeniusz będzie gydał, to je nalezo i jeszcze taki wyimci krótki puścio, chyba że Gieniek będzie je miał u siebie. A teraz chciałabym oddać głos prawie Eugeniuszowi, żeby rzekł tym, gdzie tyś taci teksty możemy znaleźć, żeby wam to ułatwić. Dziękuję bardzo serdecznie. Witam serdecznie. Mamy tak poprzednio dwaj. I potem musi gdzieś na pewno tyle wystawić ten plac, bo będą potrzebne bieżące. O, teraz gdzieś słabo widać. O, takie lepiej. Jesteśmy w ekranie, widzisz to. Dobrze, bo mnie to często towarzy przy rozmaitych robotach i to jest fajne, jak mogą sobie uczestniczyć mały od starszych. I mają często w tym gdymy, że przódę dziece tak było naturalno. Uczyli się od starszych języka, wnuce uczyli się też od swoich starków. Teraz często jakby sytuacja jakby nawet czasem w drugą stronę idzie, że doma są niegdy, bo to prawda po kasiepsku, a dzieci ze szkoły przychodzą do domu i ja ci tam słówka powiadają, gadają po kasiepsku i starsi przypominają to, aby próbują z nimi taki dialog ciekawy nawiązywać i co z tego balnego wiadno wychodzi. Dobrze, Ignaś, to idziesz tam, musimy dwie, żeby zamku, nie? Także aby tam, Ignaś, wtedy musisz ty zamknąć wieżę, jo? Dobra, jakie tam dalej, Ignaś, dobra, i teraz kończymy. Dobra, tak, ale zapowiedzieć, że bym miał gadać tym zesieka z tych scenarników, tak po prawdzie to nie jest takie prosta sprawa, żeby to w matematyce, a drugie rzeczy to by zajęło bardzo wiele czasu, bo one są bardzo rozproszone. Najwięcej scenarników można znaleźć w Pomeranii, w ciągniku Pomerania, który no pewno wiele z wami prędzej, Maria tak na was, że
tyła jakoś drzwi, jak pomerania wezdrzele i tak pokazywał. W tym prawie numerze wiele nie ma, choć to listopadnikowy. W jedno, jak on jakieś miał dawniejsze pomeranie, w tych ostatnich latach tak mniej było publikowane tych scenarników, ale jakby w przód było wiele wicy. Ty w jedno trzeba się kaz w głędnikowym numerze, bo tam są, jak choćby pamiętam dokładnie, idę czaje scenarnik, tyś i teksty tłumaczynki dziewczę ze Strachulca ma, nie wiem czy ida tu jest znama, może ją, tyś innych osób, masz na Karolę chyba, tyś na pewno ta co lato dostanę do szkolnego belnego Małgosia Leśniański, tyś miał tam opublikowany, także szkolny, tutaj podam konkretne przykłady, publikują często scenarnici, ze zdyniowe, bo one tyś taci mają charakter, jedno to tak gwiazdka miała to dosyć, że ona jakby opisywa co mało tyś jakby aktualne sytuacje, bo ty u nas ostawy kunsztowny, śmieszny. Jeśli bym cokolwiek zalicać szkolnym, to bardzo bym zaliczył, żeby jak najmniej politycznych elementów wprowadzać. To, co często ma w telewizji, widzimy, że jakiś tam jasełka czy gwiazdka, ty tam pakują te polityczne sprawy i myślę, że mamuś ma jako siebie stoić na wazi, intelektualnie nad pewnym rzeczem ma i umijać tę sprawę z daleka, a my wiele sportownych nalezymy rzeczy bez żadnej polityki, bez łydnieseniów politycznych, i mówię nawet o tej wielkiej, ale i mówię o tej małej, lokalnej polityce, temu, że od razu ta gwiazdka staje za rok nieaktualny, bo to wszystko zmieniły, jak wiemy. Lepiej sikamy tematów takich belnych naszych, rzecowych, tacy, co rzecy przenieśli, w Tarnomezie piękno wezmę w takim edukacyjnym procesie. Ale jeśli chodzi o historyczny, to wiadomo, że ten temat wiedno absorbował naszych literatów i tylko tak do pokazania, dla tego, że dawno można być zdezaktualizowane dokazy, ale piękne były przódy, były pisane dokazy nie tyle dla dziecków, ale dla dorosłych, dla ustnych na wino i one były się tam dawno temu wystawione, jak choćby Bernatasach, ta gwiazdka ostatnio slidny z Mestwina. Czy tam też na przykład, gdzieś tam i wiem, że w Srokojicach na pewno było wystawione Zile, jakieś tam Aleksygo Peplińszczyk, bo tytuł tak trochę może wskazywy nam na inny rewir, betowści staryści, ale betowści, choć on mieszka w kartecznym kryzy, ale i też Betowszczyn, bo tam w Kuncznie jego brat Antonisa rodził, on pewno może też nie pamiętam, no ale tyle są też gwiazdkowe jak najbardziej scenariusze. Czy też choćby w tym, co Ela tyle na tym bazuje, albo bazowa przód, i ona jest tam drakowana w książce w Krainie Gryfa, tam też można tyle takich znaleźć. Ale jak wiedzą, tak sikom, każdy musi sobie tam je siekać po swoim w tych scenarników, a wiemy dobrze, że każdy z nas jest szkolnym, to znaczy też wytwórcą, i my też podjmujemy swoich tekstów aktualnych. Często one bazują na jakimś tam kanonie tym gwiazdkowym, ale jak najbardziej inwencja tyła jest mocno wskazana. I teraz bardziej chcę teraz wam powiedzieć, że tyle rzeczach, których do których wam może nie my takiego dostępu, u niektórych wita, ale chcą przebyć jest, a u niektórych jak to nie wie, chcą pokazać. I to mówię bardziej o filmowych materiałach, bo te są przede wszystkim mnie bardzo bliskie. Zresztą one dzisiaj co to wiele gadać. Dzisiaj my wszyscy film i internet. Najlepiej, żeby te materiały filmowe były jeszcze w internecie. 90% z tych, co zademonstratory, są w internecie pokazane. Ale są też takie, które chcemy bardzo, żeby w internecie są znalazły, a już nie są i od tego jej prawie zaczyna, ale starając bądźmy sobie, żeby są w internecie znalazły, o ile bardzo wiele prawnych sieci stegnę dobrze wydeptune. W tym momencie udostępniłam mój ekran, też dzwonku udostępnia i tyle pokazia taci dokładnie. Tyle może tak zatytułowany filmowy i internetowy gwiazdkowy materiał. I pierwszy to jest film z 1971 roku. Gwizdzie jadą. Rzecz, która wiero pewno, na pewno może ktoś miał wzruny. Może, ale nie wiem, zresztą zaraz
o tym przekonamy. I tyle je wróciły moje przepastne katalogi filmowe. I tyle ten stary baro film, który mówiąc jak pół wieku, on w dzilach on mi ponad pół godziny i pokaże te fragment minutowy. Czy my widzimy? Pytanie? Ja. Dobrze. To jest film zrobiony przez zawodowców. Przyjechali z Warszawy, cała ekipa filmowa, na 2 czy 3 kamery realizowała i przy tym nie był, bo ile mi roć w tej, ale były też cały karno aktorów i do tego włączony jest tu zespół karno Kasie bez karty. Nie wiem, zaraz poproszę Karolina Sarkowski, czy ona to zna, ale dopiero nie odpowiada, dopiero na końcu. Czy to myśl ten film, myślę, że powinna tam mieć, bo jego dostał od pamiętce Franca Kwidzinścibia. Trzeba reszeć, gdzie sobie cień rechteje. Dla mnie starczy tany miesięczynka. I przeskakiwamy. Muszę wam rzec, że niektóre sceny są bardzo piękne, choć jakość jego jest wiadomo takie jak może być z tych lat, ale za chwilkę usługuję to i tych co zastaciło knypa i zadanie dla wszystkich, myślę najbardziej dla Karola, może ona od razu nam odpowie, bo mnie bardzo intryguje, kto to jest, bo ci tacy, które na tego występują, gwasno do większości żyją. A ten klip, który tam jest, to za chwilę pokażę, to jest naprawdę mnie bardzo ciekawy, kto to jest. Zaraz zapytam. No, znany bardzo dobrze motyw, jedziemy dalej. Zwrócę uwagę na język kasiepści. Nieskaziony, piękny, oryginalny kasiepści język. Jakby kto nie wie, to jest Marta Bystroń, co zakłada zespół Kasiebę. Przeskakuje. O, i ten klip. A jak to chce kłę lądować, niechże sopłe spieszy. Na stare swej miarę, drogi żabie nygłe, za to wszystko widać, nigdy się nie uzrzy. Wą prześcił, tu lecą, przez błędactwa, a ty młodym łezą, na weselnym łezą. Chyba stary przeniósł darę, 2 młody łąkci, a błęcu nawzął do parę domu tuż do mąci. Na stare symiary, drogi żabie nygłe, za to wszystko widać, nigdy się nie uzrzy. Wąt prześcił, tu lecą, przez błędactwa, a ty młodym łezą, na weselnym łezą. I przeskakujemy. I patrzcie, jakie scenci błytem robione. To jest koniec filmu. No i tyle są fajne zdjęcia. Jak z drona, choć w ten czas już dronów nikt nie znał, ale helikopter miele zaangażowany do tego filmu i taci zdjęcia też zrobili bardzo obszerna tyłówka. I Tereska pokazała następny materiał, już aktualny, który wam może ta
teraz same łebyciec i tyle to linci jak najbardziej udostępnia, zresztą to wiele znaje ta i teraz tyle w tych skarbach Kasieb z 2017 roku jest robił temat tym, co przed chwilą mi wam pokazał z współautora całe życie. Tomek, I tylko to pod można nazwisko, jak łebyciec dokładnie, to można na lekcji kasiepszczego powiedz języka mi, w tej chwili bez kas, bez żadnego problemu, że są te elementy gwiazdkowe i między innymi to co idą, ale też rozmowa tyle powinna być z Franza Kwizińskim, Święty Pamięce i łany też wyjaśni tam niektóre sytuacje, czy tam w ten czas były prawie związane pan z tym. pamięta, jak to było realizowane? To prawie pół wieku temu. To przecież była ogromna, można powiedzieć, na tamte czasy produkcja. Dużo. Bo to byli zawodowcy, którzy ten film kręcili, nie? I to od głosu, od reżysera był specjalnie, to byli wszyscy zawodowcy, którzy to robili. I ten film to jest naprawdę wspaniała rzecz. Pokazuję dokładnie wszystko. 12 osób grało przebierańców w tym filmie, tak jak powinno być. Tam był i baran, i Żyd, i ten też Żyda prowadzi, i był koń. No to wszystkie instrumenty, które tam, i gwiazdo, ale nie było aniołów. Bo teraz ja widzę, że jeszcze do tych obecnych, tych, co to teraz wchodzą z tymi gwiazdkami, to znaczy dzisiaj jeszcze prowadzili sobie aniołów, a aniołów Wtedy nie tam było nigdy oczywiście. nie było. A powiedz mi, czy to było takie bardzo naturalne w ten czas, bo Dobrze, to wystarczy was to samo. Myślałem z tego zrobić liczba, to jedna cała liczba kasiepskiego języka. W piarce ten materiał 15-minutowy w skarbach Kasiep. Później sędzkie wzery, ta świąteczne kolędowanie, to jest przed 6 lat, tyle też. w ten czas nie wiedzieli, że tyle mamy kaszubskich pięknych kolęd. Tak. O właśnie, już rzekł dokładnie to, co tyle jest temat. Tyle pięknych kasiepskich kolędów, ale historyczne kolędy sprzed 30 lat. A nawet już więcej lat temu, jak 30 były, to są z tego zbiory, tutaj pokazują w tej chwili ten zbiór archiwalny, Kasiepskie kolędy i godowe śpiewy z 1982 roku. Jak ci łebimy, ten można, że cały dorób kolędowy Kasiepizny pociął się od końca XIX wieku, aż do tego 80 roku. I na bazę tego ten, że który jest, ten ksiądz i Jan to jest ksiądz Kulwikowski Zbigniew i ksiądz Jan Persion nagrał na początku 90 lat kolędę. To by takie początki zapisywanie belnego kolędów, później wiadomo, że to była jeszcze kaseta, więc w ramkach jego ten odcinek też można to jako historyczny element pokazać, bo to jest bardzo ciekawa sprawa, jeżeli chodzi o rozwój kasiepskiej kolędy, aż do dnia dzisiejszego, dokładnie, będzie się to przede wszystkim platci nawet i są końca, tak prędzej, ale wszystko w internecie to się dzieje. To sobie włączy na same, a teraz rok później też były dwa materiały w tychże skarbach, na przykład tyła gwiazdci na Kasiebach i Adwent na Kasiebach. Najpierw Adwent, teraz mamy prawie Adwent, temat jak można zaraz z tego wykorzystać na następnych liczbach ten materiał, 12,5 minutowy. Niektóre powiedziały tym Adwentce, no taci miaci, bo on na Kasiebach przydobył, teraz ten Adwent i nie jest taci, bo wszystko się zmieniało, wiadomo. Ale tyły jeszcze występują Święty Pamięce, też Jerzy Walkuś, który piękno tych historiach Giedy. Ten materiał, jak się tyło je 6 lat temu, był i tej archiwalnym, bo on był fragmenta filmu z 90 lat mojego, jak się był w telewizji kiedyś pokazywany, w którym mieście dwa słowa za chwilę. Tymczasem roku, w wieku 87. To jest Jerzy Walkuś i to sobie same spokojno, bądź tam mogła łyse na swoich tam razem ze swoim uczniem łebyciec. I tenże Walkuś Jerzy, który nie żyje teraz pewno z 5 lat, albo koło zgwiący, w programach ty występował. Przede wszystkim w tym filmie ujacie mi kiedy kaszubskie obrzędy bożonarodzeniowe, czy kaszubskie obyczaje bożonarodzeniowe z końca 90 lat 2020 wieku,
Ale ten film, jakoś mam go w swoich zbiorach, tej mogę wykorzystać do stać by pandemia nam to zrobiła, do streamingu, co my robili rys w Baninie w 2020 roku, także 3 lata temu, i tam jest cały 3-godzinny materiał, gdzie są rozmaite rzeczy związane z gwiazdką. Mają, ty widzimy też ta gwiazdka z taką miał Ela wspomna, ale ty to kolądowanie w Baninie, Akademia Kaszubska.com, materiały filmowe. I to jest ponad 2-godzinny materiał, gdzie jak najbardziej są zachowane w sieci edukacyjne elementy, wszystko jest pięknym języka przekazywany, co mogą uczniowie w każdej sztuce, w każdej chwili bardzo sobie dobrze obzerać. Mnie nie zwróciło pokazywać, absolutnie wiele kolądów, rozmaitych i dywniejszych, i może trochę bardziej zdniowych, no to ty wspaniałe walkosiowie, pani Jadwiga będzie się ona była, czy trochę inaczej, pani Walkoś Tisi niestety odeszła w zeszłym roku z tego świata, no wiadomo, i cały pokazywany, jak Krystyna. te kolana blekały. Krystyna, tak jest, Krystyna, dokładnie. Jak to gwiazdczyło blekały, to jest oryginalny gwiazdka usterny Ela, kiedy się tak trochę jakby wychowa się na tej gwiazdce w tym czasie, bo się rozumiem, no to jest gwiazdka z lat końca 90., nie dokładnie złotcie na niej, także oni tam chyba za cały czas chodzą. Ale też wiele innych zwieków gwiazdkowych jest pokazane w tym obszerny materiał, też opowieść ładowny, opowiadania ładowne gwiazdce, jak w Przechoince sadzajało, jak tam w rodzynach i tak dalej, i tak dalej. No i kolądę, i te sprzed 30 lat, i te świeżo nagrywane aktualnie cały czas, także w tych metodach robimy. No i to wiadomo, tego nie da to absolutnie pokazywać, bo jak widzimy ten materiał, my 2 godziny 5 minut, można sobie do tego wrócić i sobie wysikać fragmentaci, ja ci waj interesuje. To jest też wyimki z innych programów, których za chwilę dwa słowa powiem. Patrzta po prawej stronie na wieldzie taki orędownik wszelkich zweków kasiepskich Edmund Lewancik, który tyłe je, wedł tej tomik prawie i tyłe też w tym streamingu on był wyjęty, ale mogło nie mieć tyle żywe, bo on nie w ten czas niestety nie żył. Idy umarł w tym czasie, dokładnie jak i nagrywał ten materiał w 2016 czy 2017 roku i on wnetka po tym umarł w kwiecie, można powiedzieć, całów swoich, no ale niestety choroba śmiertelna go nam wzięła, a mógł iść na bardzo tyle wiele rzeczy darch przekazywać. No ale mamy na ścieżce nagrania, tak jak to mamy, tak mamy też insi, co zarem typek tego i tam w tym samym placu blisko też możemy obzerać, siekać tak samo, ale też materiały archiwalne, bo cały czas to są archiwalia, ale wtedy są bardzo, mogą być bardzo przydatne w liczbie kasiepskiego. Jak choćby letyły, jest zespół kasiepski, można sobie go włączyć, tam jest pokazane, jak wszystko sadzało 2000 ponad lat temu, czy Chrystus rodził. Dokładnie o tym metodach opowiadamy co roku, tak to samo, tak w kół, ale na każdy raz na inny sposób. Ale też jest, patrz na razie, opowieść wigilijna po kaszubsku Karla Dickensa, taci coś, dokładnie Ela podjęła to lat temu, 12 pewno, czy 13 nawet, w zespole to było gimnazjum w Żukowie, no to było bardzo ambitne zadanie, no dysy drągo było nam powtórzyć, co zaangażował w to bardzo wiele lat i my zrobili w pierwszym tłumaczennik, to jest napisane, Teresę Weyer, Karla Dickensa, Charlesa Dickensa, opowieść wigilijny, tego przedstawku. I bardzo to piękne właśnie był rys pokazywany, to tu widziała młody maleńki, no nie maleńki wcale, ale młodechny Weronika, która tam zagrała główną rolę, ale też powstały nowe w ten czas, specjalnie pisane pod to pieśnie
jak choćby sławetny, można rzec sławetny, bo wiem, że każdy szkolny to łyziwy i to jest chyba ten motyw. Znajmy to. Kto zadrapie wrządu w górę i na wiry grebi skórę, jegłę drech bedetka miec, czy mgłę zaślep. Tetci, leno, tetci, kręcą zjada manią wszedci, dla nich wiele tracy głowa, rozumimy chłelnik słowa. Iga w ten czas Fierka z Pobłockie, no ma fenomenalnie to wykonała, laureatką szansę na sukces Ziukowa i tej ona jeszcze była w szkole muzycznej w Kartezach i przepięknie to zrobiła i cały czas nagrani się derchem w internecie w rozmaitych postacjach. Można najbardziej was znaje to, co zrobili uczniowie szkoły katolickiej z Kartez, bo to było w jednym konkursie i to nagranie jest tam w jednym place tyś obecny. To jest pewnie najbardziej znane, ale to jest pierwszy oryginalny i też bardzo piękne wykonanie tego prawie w taczkach terendzysy, jakie tam w szkołach jest. Wiem, że często i gęsto obecny. Powiedz wigilijny, tam ten spektakl my też koległedzne, także jak najbardziej w filmie ze którymi tam przy okazji, bo tam są secku, one są umieścione, do tego jak najbardziej można zazerać. Tak samo jeśli chodzi o te archiwalia, to też choć z tyłu jest bardzo wiele gwiazd. Trzeba powiedzieć, że jak wpiszemy Gwiazdka Kaszubska w internet, no to tego rozmaitego wychodzi wiele, ale nie rób tego na liczbach kaszubskiego języka, bo są można zauważyć. Czasa, żeby sobie nie zauważyć i żeby coś się nie pojawiało na ekranie, co nie powinno być w liczbach wykorzystane, tym bardziej, że zdecydowana większość z tych materiałów nie bardzo nadawają do takiej edukacji, tym, że tam nie ma nic gedune, nic mało ty się spiwu, no więcej się to lenigłe. Na poprawdzie tak jest trochę tacy boły się to luncy, ale jednak myślimy, jeśli chodzi o liczbę, to przede wszystkim musi być słowo i musi być spiw. Słowo w spiwie, słowo też geduny. Na tyle to jest pewien element krutachno, bo można do tego zazdrzeć jak najbardziej, temu, że do tego, co w tym momencie włączyłem, bo temu, że ta gwiazdka, która zaliczy mu stróżność, ona jest przede wszystkim jak to te rachtowony, jak oni się rachtują. To jak najbardziej jest ciekawe, bo jest takie łepewie, co to jest gwiazdka, jak ona poprawdza tak tradycyjny kaszubski gwiazdka. To zrobiło Muzeum Narodowe w Gdyńsku specjalnie pod kąta projekt wniosku do Ministerstwa Kultury, tym i skutecznego wniosku był ten, że zwek przepiękny kaszubski jest z elementami krajowego dorobku, krajowego dziedzictwa kulturowego, krajowe spytkowizny kulturowe, tak jak kaszubskie Potrewnica, tak gwiazdka nasza kaszubska tradycyjna jest też zapisana do zabytków niematerialnych naszego państwa. Także jak najbardziej to jest bardzo ciekawa rzecz, ale tyle później, jak oni tyle mocno się leją na tej, to są i takie scenach, które na może niekoniecznie co ma, by było dobre, zresztą tyle widzę, też są pewne rzeczy, które bo towarzyszą gwiazdce i towarzyszą naturalnie gwiazdce, jak choćby tyle ten, weźmy na to, cześć, które tam jest trzymane w ramkach. Jako element edukacyjny, ta pierwszy ciąg osobliwie czemuś nie. To można sobie tam też wykorzystywać, ale jak idą zaliczyć ostrożność, tak samo. A inne materiały, których jest bardzo wiele w internecie, to też trzeba najpierw dobrze sobie przezrzeć je, żeby ewentualnie z nich korzystać. I zaliczą, żeby korzystać z tych, co są zweryfikowane przez to odpowiednie, że się to przeszło, tyle je przede wszystkim pokazują. Zamka temu, teraz przechydą do trzeciego rozdziału, trzeci będzie bardzo krótki, także nie ma strachu. Zamka temu, że się udało zretać przetrywk materiały, które były w jednym programie, które pewnie wszyscy mają zabycione, a był taki przez 5 sezonów w telewizji, która nazywa się Wybrzeże, telewizja. Tak po prawdzie mogę wam pokazać dokładnie, jak to ty wezrze. O, może bliza po kolei, nie wiem, na skróty się. Matery to wprowadzę, często nie dywno, bo mam na to pozwoleństwo. Telewizja Wybrzeże, bo takie nie istnieje, ta telewizja i tyle programy kaszubskie, ty pewno znaje, to są Skarby Kaszub i GDM po kaszubsku, ale niżej medele, to jest zakładka ełe spiwny liczbę.
Baro wiele tych liczb było, 5 sezonów, tam było około 150 programów, które były zrobione, niestety nie mamy 4 sezonów wcale, nie wiem, czy w ogóle one istnieją. Niestety jest smutne prawdopodobieństwo, że jest to wszyscy wykasowany, ale zachował nam przez przetrywkę najciekawszy cykl, taki uwieziomy, ostatni, 5 sezon, w którym robił rozmowę z pisarzami. I to jest fenomenalne, bo to nie jest gwiazdkowy element, ale jeśli baba chciała pokazać uczniom literaturę kasiewską i pisarzów, większość z tych i nie ma między nami, jak tyłe Marian Selin, to był pierwszy mój bohater, Bolesław Błeryk, ostatnio głos na wojnie, bo nadal miano w bibliotece w gminie Siemyt, Jerzy Hoppe, nikt z nich nie żyje, Maria Bośkę, obszerne wywiady, bardzo ciekawe rozmowy, oni te same gadają, USA w swoim utwórstwie. Debuk jak nie dłazi, żeby Jurek Żyłysk, tak samo Jerzy Stachoryści jak nie dłazi, Jurek Musa niestety go i nie ma, Stanisław Pestka, wiemy, że 7 lat wiele go i nie ma, Gołąbk niech się jak nie dłazi, Majkowści tyś, Drzeździunek Roman pewno zieje, zaraz się przekonamy tym zamka jego głosowy, Jan Kediech jak nie dłazi zieje, Idmont, jak my widzę przed chwilą, i tyje ten zile z Idmonta i on jest cały gwiazdkowy, tak samo tyłe z Romana Drzeżdżunka, które na pewno tym za chwilę powie Kuskiwicy, tyś jest cały praktycznie gwiazdkowy, bo on tyłe giedyły dokładnie tym, zresztą są za chwilę, może nawiąże do te. Na Ryro i Kolondę i tyłe, proszę bardzo, na Ryro ta pieśnia przepiękna, no ma miejsce wydała z muzyką Kierkowścigłe, nie wiem, czy ktoś sobie zrobiony wściekły, dech płytu zwykły, do męcy chęci, z górów przy... Proszę bardzo, to jest tak kiedy mówię tym, ale bardzo mnie widzę, że to jedna z piękniejszych takich, to nie jest pastorałka, to jest ryrotnie pieśnia, ale no myślę, że są dała bardzo fajno i te zdecy ma są bardzo widzę, to jest dopiero ten czas na ryrotę i tyle ten zil jest tam najbardziej w tym adwentowym ciądze, no a tyle dalej to idą w sumie aż 4 zile, są tyle w tym cykle, tym zachowanym szczęśliwie nama, który, że tak powiem, przeżył w tym cykle 4 tematy, jak najbardziej prosto na liczbę. To są całe scenariusze i co ciekawe, wzory ta, tyle my dołączyli też doce, to Worda, a więc cały scenariusz tych tekstów, jak tyle są wykonaniem młodych, wybitnie naprawdę zdolnych lecy, bardzo zdolnych, to był piękny To jest piękny dokaz polści w którym dziś Weronika jako Narodzenia studierka Pana przed tym ledzą Sjanteja. To jest jak to zdrowie. I z nim mamy robili bardzo ciekawe rzeczy, tylko tak samo o gwiździach, też specjalnie pisane piesy kolędowe, pastorałci i tak dalej. Ci też, no i ci tyłe głodowe wspominy, które jak najbardziej może z kolęda. No i w tych materiałach Idmunda, jakiego nie ma, Tomek, Fopkę, dzieci mogą widzieć, że jest zdrów i pogodzonka i Ela przed chwilą też widzę i wiemy, że jest zdrów i pogodzonka, jak na dłużej wiele lat, żeby tak było. Ale widzimy po tym odcinku, po tym ciądze, po tym całym cyklu, nie wiem ile to było, chyba 15 zileków, jak one są stywy w latach bardzo wartościowe i jest osobowe bardzo cesia, że on przetrwał. Nie wiem, czy Ela wie, że on jej w internecie, może znalazła sobie. Roman to samo pytanie zadawał, odpowiada później. Ciekawe są, czy poprawdzywa to, widać, że to tyle jest. Teraz każdy może sobie to spokojno zaraz i jakiego tam nie było z taką ląda, ale wszystko co tam jest, to są naprawdę bardzo ciekawe materiały edukacyjne do wykorzystywania. To samo w twojej telewizji może bardziej aktualny temat, alternatywa to i pewno więcej wita na ten temat. W zasadzie może jej to powiem na tyłę, można sobie zazrzeć, to jest nagrody, więc można ten link sobie skopiować i pójdę do końca, bo ja wiem, że czas jest ograniczony. Tam są w tej chwili my też robimy nowy cykl, no może tylko powiedzieć, ale nie wiem, nic włączyły, ale tylko, że to tam jest, to i wyłączam,
no i że żyje ta telewizja, bo z tą telewizją cały czas współpracujemy. Aha, to tyś no materię do naszej Akademii Kasiepszczy, bo my to wszystko mamy przy Akademii, to tyś się pokazywane, ale jeśli je kliknają tyle, to no ma są łącznik. Twoja telewizja Morska, tyle prawie materiałach, gdzie ma po Kasiepsku i tyle w tych materiałach, gdzie ma po Kasiepsku są jak najbardziej kulandowe tematy, sobie one teraz mają upisane ku sklepie, bo przedtem były, i to jest zrozumiałe, były też pytania, one nie są upisane, one jeszcze mogą być bardziej upisane, ale to kosztuje bardzo wiele roboty. Mamy tyle napisane, co tam młode zna, co ty się w liczbie i jaka piosenka jest, i jaki zespół występuje. No i temu też po piesniach, po tytułach, ale i po tym opisie można lekko znaleźć, że to jest temat gwiazdkowy. Ten tytuł z jej włączyłem. No i on skrótem, proszę bardzo, można tak samo jak kolanda od serca, widzimy, że to jest temat gwiazdkowy. No i tym do tego nawrócą i zalicą tyle, aha, i bo muszę teraz wleźć, no zresztą na twoja telewizja morska to można sobie wleźć normalnie, tak, w każdym momencie, jeśli ktoś by chciał coś więcej, to wszystko jest, wszyscy tam te dwa dość obszerne cykle, tam są przez Akademię Kasiepską, ale jakby ktoś chciał aktualne rzeczy, to w tej chwili trwa cykl Skarbów Kasiep nowy. 1, 2, 3, 4, 5. To nie są gwiazdkowe, ale te są często nowe. Aktualne łysiemy za opisach tych kasiepskich. Za chwilę sobie wyjdziemy następnym, teraz będzie ich 7. My w przyszłym roku kontynuacja, i na pewno wlizemy też do tematyki pewno i tych gwiazdkowych, ale to dywam jako informacja, że to wiele ten temat żyje, ta telewizja sobie go zamka rozwija dobrze, żyje, no i żeby jak najwięcej. Chcemy pisać nowe teksty, dwudniowe, aktualne, publikować je w Pomeranii i nie w Pomeranii, w rozmaitych ciągnikach i w książkach. Sportowny, bez politycznych wątków, ponadczasowy, z piękną, błyszczą kasiepizną. I zbrzątwimy do te dzece i młode zna. Wszystkiego belnego wam życia, belnego was weskiwanie tekstu, Bóg zapłać. Dziękuję bardzo serdecznie. Myślę o tym pisaniem, bądź dysy mogła jeszcze rzec na Makasia Butowskich, który na pewne wyjśne rzeczy swojej inicjatywie łepłewi. Dziękuję wiele ciekawych materiałów, prywdze w każdej zale, tery mamy monitor interaktywny, tyblece interaktywny, życiowama, żeby w nich wiedno był internet, żeby można było wezwać te materiały, które są dostępne w internecie prawie w tym czasu tyś głodowym. I teraz bym chciała bardzo mocno poprosić Karolę Naserkłewską, która rechtaje, która jest praktykiem, rechtaje gwiazdci, kasiepszci z młodzezną i z dzecoma, rzecie nama jak to uniwezdrzy, od tej strony praktyczny i od dywum głos, proszę bardzo. Ona nawet w pandemii. A na początku moje pytania. Jo. Jo, zapłacił do tego filmu najpierw na Rzesia. Jak najbardziej o nim wiedza i nawet, co ciekawi, jeden z knipów, który go uczyła tańcować, gdy się jego starka brała w nim udział. Ale kim był ten knip, który tam jest pokazany, tego już nie wiem, ale mogę spróbować dowiedzieć, jak mi są to dum znać. To jeśli idzie ten film, a jeśli idzie gwiazdka, moje doświadczenie z tym dziejaniem, to już to robię debeltno, czyli w dwóch szkołach, w Spodleczny i w liceum. I dlatego też dopasowuję się do warunków i do możliwości rozmaitych. Dlatego z uczniami z Podlecznej szkoły robimy to z jedną klasą, zazwyczaj to jest, no jedną, to jest moja klasa. Rys 1 nie miała w ogóle wychowawstwa, no to była 8. klasa, ale od kiedy mu wychowawstwo w tamtej szkole, to w jednej to moja klasa, z nim mamy więcej czasu, też spędzamy więcej uczniów i tak to robimy.
chłec, niektóre klasy pytają, a może Wyzdrością. ma pani by zrobiła, jo, i tak tyś coś pamięcia sama i ma odmawiać. Ale to ty się także jak z jednym mamą miał coś przećwiczony, to z roku na rok to idzie lżej tyś. Ale może kiedyś bym zmieniła te moje jakby przenęcenia. W każdym razu z tyma młodszyma do to jak sans sztek. Chudzy to było 9 sztek w klasie, w jednej klasie łesów, a teraz to jest jedynce. Czyli tyś musiał tych rolów teli rozdać i jeśli kogoś miałoby zafelać, ktoś by zachłożył, bo tyś tak zdyży, to ty mówił ci strach, bo są takie role, ja ci ich zastąpić, co tak za baroniety. I trzeba kombinować i w 8 roku też tak było, że baba nam ma zachłoża i chłop musiał powiedzieć, ale tyśmy sobie poradzili i chłop powiedział, moja baba zachłoża, ale jutro za nią teraz, on tak jest. No i zawsze go jakoś sobie można, zawsze sobie poradzać. A jeśli idzie o tych licealnych, to pitu, kto jest chętny i w jedno chętnych jest bardzo wiele, latos jest to 30, tak? I to zazwyczaj tak 20-30. I wtedy, tak jak tyłe własna Ela rzekła, że sama debetne role są, a nawet potrójny, a nawet poćwiórny i tak dalej. I teraz jest zapowiedź 7 pyrtków i 7 janiołków. Ale ty się dbże lepiej mieć za wiele, jak za mało. Bo ja też rozmaice biwy i jakby ktoś nie przyszedł, no to mamy tego dredzigłę. Też z gwiazdorama lubię mieć dredzigłę, jakby temu jednemu co stało, bo bez gwiazdora też takie smutno, bym rzekła, choć bez gwiazdy jest smutno, ale są takie role, gdzie my ich brakujemy, młodni. Później jest taki etap siekływalni sobie łeblecieniów i już sobie jednopitu. Co uczniowie sami mają i mogą sobie załatwić, zorganizować, co może mogą komu spojrzeć, a co już przenieść i ma zorganizować. I tak co dogudajemy, i to sobie zapisać, a później żeby wiedzieć i pamiętać co i jak. Później mamy rozdawanie ról. No i młodsi mają konkretny tekst, to jest tak jak teatr tradycjowy, a ci starsi to są bardziej takie zawołania, jakieś taką indywidualną interakcją z każdym człowiekiem. Czyli na przykład ma gdy gdzie gwiazdor widujecie, ktoś gdy pytasz, cię chce bumka dostać, a może był niegrzeczny i chce kłerbać, a Janioł tyś tam jakby napominy do modlitwy do becym grzeczny, śmierć, gdy się wezna ciebie ze sobą i tak dalej. Czyli to my bez czasem ma taki spontaniczny. I ma dywum, taki podpowiedzę, gotowy tekst, z jakich można korzystać, ale to jest bardziej ziemi. Ty jakby kuski na ci to wezdrzy, tyś dlite, że jej więcej, jakby każdy miał coś rzeknąć, to by za długo dyrowało, a tyś dlite, że oni są odważniejsi, ci starsi. Młodsi ma trzeba iść to nie we wszystkich przepytkach, ale często jest tak, że trzeba z nimi to wyćwiczyć, a starsi często od razu to cieją i jak po prostu głośno i odważno. I później my so też uczymy kolędów, bo jedną jak ta muzyka się pojawiła i też chcę, żeby oni znali na pamięć i płynno, żeby je śpiewali. W liceum mamy grajka, zazwyczaj ludzie są jakiegoś grajka na list i wtedy jest ten akkordion, je głośny. Z uczniami z podlecznej szkoły no nie mamy tego grajka, to musi sygnąć na ten śpiewle, no. Później robimy próbę, każdy swoje w liceum zawołania ćwiczy, a w spodecznej szkole swoje teksty. I jak już jesteśmy przesiekływani,
Tyś, co mięso widzę, to łyćniowie przesiekływaniem pomagają sobie wzyjno. Jeden dredzimy co z zachody, male jegłe i tyś takie fajne współroботa między nimi wychydy. I jak są gotowi, to jedzemy, pokazywać co z tą gwiazdką. Z podleśną szkołą chodzimy płewce, bo to je wies, i po checiach, a z liceum w Kartyzach chodzimy po miejsce, po gardze, ale też po instytucjach karteścich. To je też zazwyczaj wiedno. W czasu, kiedy oni mają liczbę, tyś jakie, tak z Rena, powiedzmy, z Rena do Wymnia. Ale też mamy rozmaitniejsze leźności do pokazywania tych gwiazdci. To są szkolne wileje, na przykład też wileju robotników szkoły, jakieś rozpezglenia konkursów, uroczystości jak Dzień Seniora. Ty często chętnych jest wiele, nawet latos, jak pierwszy rys zadzwonili do nas z jednej instytucji i rzekli, my was chcemy tak po prostu, przyjdź do nas. I też widzę, że jakby coraz więcej ludzi o tym wie, że zostać głodzeju, że jak zostać głodzeju. W pandemii nam się nie udało chłodzeć i bardzo uczniowie przeżywali to, żeby im mały lżec w tym cierpieniu, a mnie też poprawdze było ciężko, że to tak nie będzie jak jedno, to stwierdzili, że robimy i tak gwiazdkę, ale internetowo. Myślę, wszystko miało być internetowe w tamtym czasie, no to i gwiazdka mogła być. I my nagrali filmy i z jedną, i z drugą szkołą. I też to na stronach internetowych naszych szkołów się pojawiło. I łekrum tego, że były przedstawienia, w przybytku liceum zrobili też taki wyjątek, no bo jakby mieli leno wlec i zrobić szaleństwo, no to by się nie dało, dlatego też oni są uczyli tych ról i je odgrywali. I każdy doma do tego przesłał mnie filmik i wtedy trzeba było to wszystko zmontować. Miałam bardzo zdolną uczennicę, która lubiła te rzeczy montować i to też robiła. I mamy te filmici, a do nich też mamy taką relację od ich wpływu z naszych uświch gwiazdków i czasem mają jakieś filmici też z tego, co nam się udało chudzy nagrać. To też było takie pocieszenie dla ludzi, że ta gwiazdka w jakiś sposób i tak mogła pojawić. I Juba może teraz pokazała, jak to wystrzało. I udostępnia mój ekran. Je widzę? Tam o tym dzwonku pamiętaj, żeby dać. Jo, mam zaznaczony, to powinno być. Je widzę, co tu mam pokazane? Jo. Dobrze. To tak, to była ta gwiazdka w pandemii. I nie będę wszystkiego w Izraelu, bo to długo dyreje, ale też dlatego tak długo, że sami tych gwiazdci nie jest tak wiele jak tych wspominków rozmaitych i tych Welandy i tak dalej. I tyle najpierw pokażę ten początek. Niech Boże pochwalony jest Chrystus. Co tam mamy z gwiazdka? Jak kycie nasia zwać, chłedzymy, le dysy nie z hecie w heć, le z kłępudra w kłęputer, kłę figlować, kłę rojbrować i miło kłę lądować.
A to są moi wspaniali dresie, co są płeko ziomkuwa i łyce się. Proszę Marokłeza. Be, be, Kłeza głodny je. Be, Kłeza jest, chce. I tak dalej, to by można było wzerać, ale też nie chcę za wiele czasu tyle zyskiwać, ale to wszystko jest przystępne w internecie. I jak najbardziej można sobie to wybaczyć. Ja za chwilkę powiem gdzie. Tyle to z następnego roku nasz filmik, gdzie jest fotorelacją. I to jest o wiele krótszy, to już to pozwala puścić całość. To z liceale z doma, a tery taci wspólnik. Tyś to jest film, gdzie od początku oni gadają swoją rolę, a później wspólnik z łydinkama. Tyś żeby nie było za długi. I to jest szkoła w Łesniewie, nie wiem czy ją wspomniała. Jedna w kartezach, którego w Łesniewie, za Serakujcama. I teraz kończę udostępnić ekran. O, dobrze. I tak jeśli do wpływu słychające własne Ele i własne Gienka już sobie zapisała, z czym już sobie chciała podzielić moimi przemyśleniami. Jeśli to jest scenarnici, to już prawie korzystała w przypadku liceum z własne Ele, scenarnika, z elementami wspomnione też własne ideciajne i też ze swoimi rozmaitymi przerobieniami. Bo też żeby to do tej pandemii nam pasowało. I to, co własna Ela rzekła, to już się dba, że te tery ciasne nawiązania, narzeczenia są bardzo ciekawe i jeśli ubłagacywają to całe przedstawienie.
jeżeli dzieła tą gwiazdka dla szkoły społecznej, to akurat w tym przypadku była gwiazdka z Głodnicy Bogusława Labudę. I też, jeżeli dzieła nie full sprawne dziece, to jemu od 8 roku też w swojej klasie nie full sprawnego jednego ucznia i był w 8 roku w wiosce i w tym też bądź. I nawet sami uczniowie i w ogóle społeczna szkolny je pod wrażeniem, jak piękno się nauczył tej role, jak są wpisał w to wszystko i jak najbardziej też im będzie dobrze, że oni w tym biorą udział i są też aktywowani w tym wszystkim. W przypadku obleczeniów to jeśli są jakieś, że uczniowie swoich nie mają, to już przez ten czas robienia gwiazdków też mu zebrane rozmaite rzeczy. To są nieraz moje jakieś prywatne, czasem małe dostępne, no zazwyczaj od memci, ale też wspomniany był tyłe wasta świętej pamiątce Franciszek Widziński, kierownik regionalnego karna piesni i tańca Kasiebę. I ten najważniejszy, ten najlepszy atribut, jakie ją mam, to są prawie odniegłe. I historia według mnie dość ciekawa jest, bo karno Kasiebę musiało zmieniać swoją siedzibę i tak mebele przeniesione z myla na myl i w jednym takim momencie mebele gdzie była ta sala zaluny i wiele rzeczy się niszczyło. I pamiętam, jak my z kierownika to wszystko sprzątali, starali się jakby to uchwywać, żeby całkowicie się nie zniszczyło. I pamiętam, że ją odkryła, że tam są te atrybuty gwiazdkowe i ją dostała wielkich łeci. I on rzekła, kierownik, my tacie lecie tyłe schowony, to tu tak leży, to nie jest używany. A kierownik gdy, no kiedyś to było używany, kiedyś my robili gwiazdkę, ale to było kiedyś. I on widział, że mnie tak są te łecie zjadzały i on sobie pytał, czy już z uczniami robię taką gwiazdkę, czy chcę robić, i wydała, że jo, jak najbardziej, ale takich atrybutów mi fele i ich nie mam. I on gdy, to zrobimy tak, teraz tobie je pożyczyłam, a jakby mnie nie było, to będzie twoje. No to piękny darenk widzisz te darenk na głedę. Dobrze, Karolina, bardzo serdecznie cedzonko. Ja myślę, że jeśli chodzi o praktykę, to jest bardzo fajna sprawa. I chcę jeszcze dodać tyle, że jak my chodzimy po heciach, to jest jedno skrócywą sobie ta wersja długą, na taką krótszą wiele, bo to tak so nie da, że całą gwiazdka w każdych heciach, to jest tak krótsze, ale też z tego ledze są rytm, bo co je wyżny. Ta gwiazdka w jedno miała takie zadanie, że ona chłedza z heci w hecie i dobrą nowinę przyniesie. I to była ta belny takie świąteczne rozegracje. Kiedyś chłedzele w Wigilię. Wiadomo, że tery to jest między świątą a Wigilią, Nowym Rokiem, tak je chłedza. No i to jest jakby ten inny czas, ale i tak ledze są ryt, że gwiazdka fejn do nich z tym, a dobry ma rzecz, bo ma przyjędze. Bardzo serdecznie dziękuję i proszę tery Romana Drzeździo, na którym nama peżnałe tych historycznym, taki tradycyjny gwiazdce łepłe. Wiecie, to jest tam Roman dostępny, bo jeszcze głos jeś mum, jeśli mogę przeryciec. Ja nie wiem, ale jakoś nie mogę teraz pod kamerki ci włączyć. Jakby nie myś kamerci? Nie. Dobrze, to myślę, że za chwilę. Dobra, ja włączę może prezentację, nie wiem, czy widzę. Mam nadzieję, że ja. Udostępnij teraz swój ekran, łebycimy jak to będzie. Czy to je widzę? W tej chwili nie. O, jakie to sodzeje, jo, je widzę. I te jest widzę. Widzisz te, jak te są pojadą. Bo te tam w tym internecie, w tych lekcjach jest. To tery, temu. Dobra, oddam tobie głos. Dobrze, ja zacznę może od tych płezwów, jak te karna kolędowe są zwyle na Kasiebach. Bo widzę że to w niektórych wsach były pozywone jako kłezłe, na ilu w jastarni osoblewie łeliże, tak zabeta płezwa paneści, co są znane na nordze Kasie, po osoblewie kolmie w starze, nie w pylcie, nie w strzelnie,
Zelestrzewie gwieźdźci, to też ta płezwa je kolnai na norze znune gwizdże, gwizdore, gwiezdore, pewno jest barana i jest wiele tych płezwów belo takich melowych. Werdre belo poszekać jak kolwai te ci kolędnice są zwele, ja ci płezwę oni tam miele, nie? Ciede oni chodzele, a rozmaice. Każdy wsi belo inaczej, czy w każdej, tak po prostu parafie, wygleją zaczyć w agwańce płezec, wewileją głedów i wewileją głedów to w starzenie cały czas paneści chłedzą. Mize głeda ma nowim roka w tym czasu, ciede belo wicy czasu. W Sylwestra tyś szle do ledzy, midze nowim roka, trzeba króla ma czasa, a dawno temu już na zepustę szle. Łosoblewie był taki zepusty kłyń, teren chłedzył od do domu, ale ten zwykły często w kam zabety. Kto mógł chłedzec? Przede wszystkim przód lat chodzele knepi co byle przed wojska albo kwel wojska. Nie chodzele nigdy dzece. To byle brutmanowie, mlodi knepi, chterny nimiele bialci, ani takich wielkich jakichś obowiązków, wtedy oni mogli chłedzec. Chłedze jedna postaceją mogła być bialką i to był gwiezdur albo gwiezdka, bo to rozmaice są zwał. I wtedy bialka mogła sobie przezeblec za tego gwiezdor. A tak w tych tradycyjnych paneśkach, gwiezdkach bialci nie występowali, ani zece. Teraz to są wszystko zmieniwe i chłedzą zece i bardzo dobrze i bialci też to włączywają w te karna kolędowy. Muszę rzec o jednej postacei, co jest co pojawie w kamice szlachecci, to jest tak zwany gwizdź. Łen tydzień przed wileją przechodzę do Heci i tam są pite ledzy, co oni by chcieli dostać od gwiezdora na podydanka. I on to zapisał. Ja to wspomniał, bo ja prawie to miałem na końcu języka. Jak to gadać. Ja, to jest cały czas. Ty jedny jest cały czas ten gwizdź. Nie? On podzyje, co tam wchodzę. Gwizdź zaprowadza cię z takim słynnym plotłem łówcy i słomy. No, to było też drugie takie natchnienie do napisania tekstu gwizdżu i Loni z Karna Kro, szepści Rockłeb rządowy, zrobili taki teledysk o gwizdżu. I teraz czas w naszym muzeum w Płycku mamy taki zajmę dla dzieci, łekru ma jakiś tam kłyglów robieni, opowiedzą o paneśkach, też muzeum prowadzę gwizdź prawie. Teren gwizdże i napomina dzieci, żeby one były grzeczni przed głodem, ale czas nie? Ja ci postaceję w tych karnach paneśkowych, w tych gwizdach, gwiezdkach mogę wystąpić, to wszystko zaneliga łed takie lokalne tradycje, łed zwykł, ja ci panowe w rozmaitych wsach. I mu taki stary odjęcie od ule Witkłewści ze Starzyna, i tu są sylwestrowy paneści starzyńści i w tym karnie było tyle nysty postacjów. To zaneliga od roku. I od wielu z tych młodych ludzi, co byli chętni, żeby iść. Mamy na gwez kłenia, mamy kwezza, mamy Štrecha a baba, mamy na Sylwestra stary a nowy rok, mamy niedźwiedza i błecuna. I tak w starzenie do dnia poprawdze te paneści chłedzą. Chłedz i jeśli na wileju idzie też gwiezdor i tak zwany zwąk. Zwąk przechodzę pierwszy, on dzwoni i co pite ledzy, że chcą paneści widzieć i ty wchodają te karna, wchodają te do domu, jeżeli ledzy się głedzą. I teraz kam mam z Merkuny zauważony, że
ledze ze spuściwają te paneści bene dodom, bo był taki czas, lata 90. początek od XXI wieku, kiedy paneści nie były dobrze widzone doma. A, bo oni tam na psocu, oni coś zbiją, a te pichę wygwylają, a na smrodzą mieć, a jeść na pity oni chodzą. Tak ledze nie chce za bardzo, żeby oni dodą w chydale, ale równak to teraz wiele są zmieniwe i ledze nawet chcą te paneści widzieć. A czemu chcą je widzieć? Bo one przynoszą szczęście. To było najważniejsze. One przynoszą szczęście, radość, wesołość i w tym czasu głodowym bardzo chętno ledze też chce nabrać te młece, tych postacejów, na przykład jakiś wielki młece do zarabiania pieniędzy, albo młece do dzecy, żeby dzecy się pojawiły. Błecą są tam pojawił w tym karnie. Pojawił się też diabel, płyrtk, który szedł w kuchnię, wecigę sadza, z kuchni i wszedł ci smarowel. To robił też kłaminiesz, jaci był na Sylwestra w tym karnie. Prowadził też to karno taki człowiek, który rozumie grać na harmonię albo akordeonie i on grał muzyka. Jak Gedel zle ma ze starze na jak to wezwać, czy oni mieli jakieś takie przedstawieni, to oni gadali, nie, my prawie nic nie wiedzieli, ale no szła ta muzyka, my tańcowali między sobą, tańcowali z ledzama, a wtedy jeśli w niektórych domach, to były lata 50., 60., to ledze chcieli, żeby my coś tam zrobili. Na przykład baran, czy kłezę, czy kuń miał przeskłeknąć przez lewa. I to on miał pokazać, że oni taci mocny, taci chłytci. W tym swoim dokazu, że on to przeskłeci. Błecą też szedł w kuchnię, a coś tam z grepów wecigel. Taci mięso, alboś tak kucha i to kryt. To są też paneści późniejsze z lat 70. I to jest karno raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sztek ledzy prawie co tego roku zebrało, żeby iść. W starzeniu to też było, że większość paneszków było ublekłych na bielo. Taka farba dominowa prawie tych paneszków. Jak gwiazdora, który był nieco malo w Płerzechu, bo z tych moich rozmówców, co jest z nim Gedel, co chodzili w latach 40., 50., 60., nikt nie pamięta, żeby byli jakiś gwiazdur, tak jak na wystrzydnych Kasiebach, ze słomy zrobiony. To są paneści sylwestrowe z 2020 roku i widzę, że troszkę oni sobie już zmienili, ten polski nie jest ze słomy zrobiony, tak że jest piękniejszy, ale reszta jest prawie tak samo jak w latach 50., 70., a nawet 80., bo tych paneszków to je, nie pamiętam z tych lat 80. Starzy mnie też wytaci z wych, że są lodi knepi, że paneszka ma nekale, płescy. I to był taki akt odwiedzi, biegać za nim i wtedy dostać dom kłezla się kłenia i wtedy spłacza neka z dodom, a wtedy są chwilec szkłeli, a je, za tyma paneszka ma biegali, je dostel, a laże, nie? Na przykład wtedy doma w szkole gadali i co chwilele, jak to było. To są ze Starzena, a to są ze Strzelna. Nie, z Żelestrzewa. To już 2023 rok. Jakie widzę, one te paneści z Żelestrzewa już są bardzo nowomodne, bo są lubialci. Dziewczątka w tym karnie i te postacie, te maszkary są już tak też inaczej zrobione. Co ciekawe, w Żelestrzewie oni nie mają człowieka, który by grał na akordeonie i z nim chłezel,
to oni mają technika z XXI wieku, jakiś iPhone i podłączony jest ten iPhone do takiego wielkiego głosnika, który gdzieś tam oni mają, myślę, że tam quiz, my tam gdzieś śledzę ten głosnik schowany i z tego leci takie muzyka wiesole, takie akordeonowe, mają gdzieś to tam na gruny. Kto by w tym karnie musiał mieć larwa na gębie, żeby nikt ich nie rozpoznał. I to było bardzo ważne. Chodzili to, że ci klepich chceli poznać fajną brudkę. Jak oni wchodzili do domów, to oni sobie rozwijali, ale gdzie tam ta brudka w lodzie siedzi, jakieś pyszne, albo ta ich brudka, co oni za nią byli, a osobliwie bocą, wtedy podchodzili do tych dziewczynków i ścipili je w noga, w brzeg, żeby oni dostali na drugi rok dzieci. I jeżeli chcecie taki staromodny paneści teraz zrechtować, to myślę, że to są juniedze. Zresztą widzę, było na tych prezentacjach czy jedno mówię, jak Alicja, Muglowie, Ato i Karolina, pokazywali, jak może teraz w nowomodny sposób weblec te melodikar na tych paneśków. Jeśli chcecie coś więcej sobie dowiedzieć, posłuchać z tych nowomodnej muzyki, paneśkowi, że tak rzeka, na przykład w tym gwiżdżu, to bardzo serdecznie reciam na takie strona belokaszubia.com. Tam też rozmaite materiale w analizy po kasiepsku i po polsku, a w paneśków i czemu oni chodzili, to bardzo dobre książka napisa własne Świętosławskie, ta waledze gwiazdka widzec, ona wykazała so 6, może 7 lat temu i myślę, że jeśli jest w internetach dostępne i to jest bardzo belny zdrój do tego, że poznać te stery zweci paneśkowi. No i też słowo, że Bernata Zechtedze, pod oczywiście ma gwiazdka, paneśka, gwiazdur, gwizdź, welier i tak dalej. Należy ta rozmaity tacy wiadra o tych sprawach. I to by było wszystko od mnie. Tak krócechno wielkim skrócenku, bo to bym mógł bardzo wiele iść gadać. Bóg zapłać. To by mógł swój taki webinar cały prowadzać na kwestii, byłoby to ciekawy. Bardzo fajny, myślę, że wyrtie też jakby wracać do tych tradycjów i wiedzieć przede wszystkim o tym, skąd to sobrało, wzoło wszystko, a o tych brudkach poprywce takim chcę rzec, że to było, jak no panna już ta gwiazdka przechyda, to dosłownie było tak samo to, co to kiedyś, że to byli i tyś banilowie, oni chłedzele, siukele i ten, kto był miedwiedź, za to brudci nie wiedziały, kto nim był, ale on ta siukił sobie ta jedna i ta najbardziej tam, no, styskił, tuńcował z nią i nie było się taci te najważniejsze rzeczy, no ale to myślę, że jest ta wiadro, która będzie zebrane w tym jednym webinarze, że ktoś do tego będzie mógł so wrócić. I jeśli nawet lato słudy są krótsi, można zrobić, nawet taki bardzo prosty dla siebie spróbować choćle, no to jeszcze są te trzeniedzele i to by można było. Przynajmniej byłby taki przecinek do tego przyndnego roku i w przyndnym roku i wiele chudci do tego są zabrać. Jest jedna sprawa, to do mnie. Dobrze. My latos w muzeum w Pucku, jak na stowera drechów Muzeum Pucki Zemi, wymyślony są taki projekt Powrót Paneśków. I tak powiem, ale rechtejemy takie wypożyczalnia strojów paneśkowych. Jest za wiele nie mamy, bo to robimy sami, ale też prosimy lodech, ledzy na rozmaitych warkowniach, żeby
Nama w tym płemogle i myślimy, że na dredzie rok to już będziemy mieli tych maszkarów i tych webleczenków, paneśków wici i wtedy będziemy mogli też pożyczać ledzom, które chcą zalożyć, znaczy karno, paneśkowie chcą chłedzać, chcą reaktywować ten paneśkowy w swoich wsach. Baro piękno, baro fejny łydba. Tak sotery prawie jem płemeslazie, no je chłedza płecheciach, jeszcze tyłe Karole na tyś, gdy w ty niechterny szkolny, co gwestyłe sum na gwestyś płecheciach chłedzą, ma być to jakby na nowe wrycanie tej tradycji. Chłedzeni po prywdze od checi do checi. Jemu się rzec, że no, jest sobie założa taki cyl, że jak my chłedzemy po checiach i zebrele tam do jakiś, to dzyl uczniowie dostali, ale dzyl my tyś przeznaczyli na cyl charytatywny. Chłedzało łeto, żeby tyś te dziece wiedzały, że no dobra, co tam mają, ale tyś muszą so rozumieć zelec, muszą so uciec empatii i muszą so uciec tyś taci, no, że tu spele dnie. To jsme dostali, ale tyś musimy od sobie co zdać. Także to była moja łydwa na to, my mieli taci dzylci, gdy my robili taci zindzenia i patrzci dla gwiazdklewy, dla dzieci z biednych familiów. To też było tam na zaczątku mojego dzejani. Potem my od tego odeszli i po prawdzie zrobili tak, że plus dzyl przeznaczony był tyś na cel charytatywny. Także wiem, że chyba w Kamieńce Szlachecki to zbierali na wyjazd do tyś prawie Teresa Wejer to robi, a chyba do Londynu czy do Anglii, no można na rozmaite sposoby, ważne, żeby dzieci po prawdzie tym wzięły i chciały to robić. Jeśli jest dzonka dla ciebie Roman, a który poprosił Katarze na Butowską, Przydniczka, to wyre szkolnych, terna bardzo ciekawą łydba dla prawie waji dla szkolnych. Witam serdecznie przed mnie. Jemiecie? Jeciec, proszę bardzo. No moje tak są fajnie złożyło, że jak no 100 szkolnych kaszybskiego języka, prawie w tym roku organizujemy i drugą edycję konkursy na jego sobie i one są z takich dwóch czasów. Jedna cząstka jest literacka. Kasiu, wezmę się można, aby z coś u ciebie, bo ta ci je jakby przez wąk. Nie wiem skąd on są wrzutery. Terlepiej? Nie, je tyś jeszcze je ta ci przez wąk. Nie myśl, drodzy, były uchłademku, ja ci z tam strony. Nie. No dobra, to mówmy, że to są namadyty. Może kusk nie podogada, to może bardzo kusk lepiej. Kasiu, jeszcze zanim będziesz kontynuować, to je proszę o dostępne ankietę ewaluacyjne, żeby tam na naszym czacie, żeby wefulować szkolnych to proszę. No, to bierzemy sobie za ankietę, ale też życzę bardzo serdecznie do tych moich konkursów, bo ja zabycialiście rzec, że one są pod tytułem Kaszybskie kolandnice. Ja może spróbuję udostępnić regulaminy. To będzie tyle, ja? Byśmy tyle, miały demku, ale czy to nie, to je mam. To je literacki. Zaraz, o ja. Czy to je widzę? Jo, ja widzę wszystko. Dobrze. To jest konkurs literacki, Kaszybskie kolandnice. Kolandnice, no fajno się złożyło, że my te zliczymy o jakich kolandników kaszybskich, takich, co na Kaszybach chodzą, jagytka, bo niektóre się zastanowili, że to mają być tylko taci, co chodzą wiele ogładów, ale wszyscy kolandnice, którzy, wszyscy maszkary, wszyscy płastaceje, które chodzą od adwenty do końca tam karnawału w rozmaitych mylach Kasieb. I można napisać w literackim konkursie albo wieszta, albo płewistka. Warunka je użycie wskazanych słowów. Tych słowów my wskazali w tym roku aż 20, ale was wskazać w jednym utworze można le 10. Powiem tylko, że te wszystkie regulaminy dostępne są w szkole, która jest współorganizatora tych konkursów, w szkole, na starnej szkole spodlecznej z Lasychium.
Muna iż kusk ciasy, bo do 20 dredźgłe głednika można nadsyłać, tyle na wskazany na listowyrowy mail, można nadsyłać te płewistci albo wieszte, a rozrzesieni tego konkursu bodze aż po siotach 16 stecznika prawie w spodleczni szkole w Lesych Jomach. Drugi konkurs też myślę jest ciekawy, bo to jest konkurs na malenk na szkle. Ten sam temat, Kasiepskie polądnice, bo no dało tak w zeszłym roku do myślenia, bo to w zeszłym roku był temat Głede. Ale też pojawiły się kolądnice i to były bardzo fajny, ciekawy maleńci na szkle. Choć bezsłowo dywało, że na szkle to są tacy no, drobne płastoceje do wymalowania, może drądzi dla dzieci, ale nie, były naprawdę piękne. No i w tym roku żeśmy tak prawie ten temat zaproponowali. Malenk na szkle i tie tacy małe ograniczeni, że z jednej kategorii z każdej szkoły można nadesłać nie więcej jak 2 malenci na szkle, bo tam później też jest taką wystawa, prezentacja tych malenków w szkole na tym rozrzesieniu konkursów, także można też podziwiać i obzerać, jak dzieci sobie z tym malowaniem na szkle radzą. Także bardzo ryczę serdecznie, żeby sta może jeszcze zdłużyli z dzitkoma zachowywać i namalować, napisać i wysłać do nas. Czekają atrakcyjne nagrody. Wyrtno je pofatygować w tym dziele. Myślę, Kasiu, że jeszcze słowo besonyle ziało ryczbę na waj maraton kolądów kasiepskich, który będzie w nowym roku, ale jeśli tyłem mumę tych słychińców, to wyrt myślę to rzec, może kto będzie chciał z tego zwyskać koląda, piękny piesnia, to będzie czas i ten, który przed nami jest wyjźny dla nas wszystkich, także bardzo proszę. Dziękuję za przybycienie. My też pewnie na taką łydbę mnie zainspirowały pomysły z Muzeum Wejrowścigłe, tam gdzie Tumk organizował maraton pieśni patriotycznych. My sobie to wiemy, widziało kiedy się jeźdza na Głodnicę do Witka, też on tam miał takie maratony rozmaitych pieśni. No i ryczymy wszystkich, którzy lubią śpiewać, którzy nie każdy musi śpiewać, musi potrafić śpiewać, ale myślę, że to będzie fajny leżność do tego, żeby się spotkać, może pogadać, wymienić rozmaitymi doświadczeniami, no ale osobliwie śpiewać kolędę polści i kasiepści. Ryczymy 4 stecznika do szkoły w Komińce. Będziemy mieli przerechtowany spirerze, każdy uczestnik dostanie taki śpiewnik z tymi kolędoma, a tum kwupka no ma z akompaniamenta akordeona poprowadzi to cały spotkanie. Także jeśli kto mychać, 74 stecznika w Komińce Szlachetci, bardzo serdecznie ryczymy. No, dziękuję bardzo serdecznie, piękna inicjatywa dla kasiebizny, jak to Kasia Gidy dzejemy wspólno dla rozwoju kasiebizny i każdy łydba je wyźny. Ja ze swojej strony chcę jeszcze tyle wama przebyciec, że w cyk dyreje, o tery musiała wleźć, udostępnić swój ekran, dyreje konkurs, na którym bym chciała, żeby powstało wiele pryców, konkurs na tyłe już mamy, na płemłec dla nas wszystkich, a więc płemłec metodyczną, taką, którą można sobie nagrać, aby też zrobić ją w formie poprzez aplikację multimedialną. Trzeci konkurs uczymy sobie jeden od dredzigłe, rozrzeszeni bądź w czerwińcu. Jeśli pewna czasu je, jednakłe, no jeśli tery powstanie łydba, żeby to zrobić, tyde, no bądź są myślało o tym, co ciekawego je, jak no szkolny, czym młega so płedzelec i co młega insim od siebie dać.
Pomału zbližujeme se do końca, no až niewiarygodne, że minęły nama 2 godziny nasi godziny, ale waro so cesio, że teli nas je. Przed nama czas świąteczny, głodowy. Myślę, że ta tematyka ona je nama bliskie, że udywama so wezweskać tyś coś jeść na ten rok, jeśli nie, no to kolądę żeby śpiewać kasiepści na uczbach. Je to dobry czas, a druga rzecz, no chcę spróbować, chcę z a na razie teksty, nie robić z tego w formie taci już teatralny, albo plus jakieś role, żeby łybyć, jak oni to chwytają uwagi w szkołach, naleźć sobie już teksty, które by były na przyndny rok. Także to je prawdę bardzo belny, taka siepskie szkołowe rozegracje, tak jak było w naszym temacie. Bardzo proszę, jeszcze to bardzo ważne jedli instytucji, gdy siłę wśród doskonaleni szkolnych, przychternym je robią, jak no metodyk, żeby wyfulować ankietę, tyś napisać swoje łydbę na to, co wam chcieli jeszcze łed mnie dostać, czy łed moich głosów, których jerycia do moich webinariów, jakie tematy chcę dostać, żeby płeresieć. A w związku z tym, że i bardzo ja jest Romanowi, Karolenie, Eugeniuszowi, Katarzynie za to, że wsparli to dzejani, ale przedcimy na ten głodowy czas, chciałabym złożyć najlepsze rzeczy, przede wszystkim, żeby w zdrowiu was otrzymali, żeby łydby w waszych głowach były bardzo belne, tacy kreatywne, nowoczesne, tacy, które będą so widzały waszym uczniom. Wiemy, że łydby tery muszą być bardzo rozmaicone, żeby dzieci chciały chodzić so uczyć na kasiepści język wesoblewie. Ale na tym końcu chciałabym wam zadedykować pieśnię, która powstała oni. Bardzo jest ta pieśnia widzi wykonaniem śpiewnych kwietków. Czas Bożego Narodzenia. To im wam puszczę, a potem jeszcze coś do waj przeżycia. Bądź ta tylko so spitą kasie, czy bądź ciec. Weź duny się z nas,
i ty ma rzecz, bo ma, żeby wszystko, co ty było rzekłeś, wszystko, co spełniwało wama w tej familii, żeby darenci było, no żeby mogle dali, są uciec nawzajem, no wszyscy ma z całego serca życie, co najlepszy plus bez młezie. Dziękuję za waszą obecność, dziękuję, że jest, bo to dywy jeszcze dodatkowy motywacja do tego, żeby robić. Jeśli ktoś z was chciałby jeszcze coś rzec na koniec, to bardzo proszę, mamy teraz ten czas. Jest Tak, bardzo jak to serdecznie dodać? dołączywą. Aha. Jak to dodać, Dobrze, że tylko zadowolniczywą. w Warblenie też paności chodzą i też ma ze szkole z dziecami. Ponad 20, może jeździć lat chodzimy po Warbleni. Halo? Bądź Nie, kamera, kamery bo nie kto da wiedzy. włącza. Ja nie mogę kamerę w tej chwili włączyć. Także proszę to przedstawić. Beata Ziętarska. Szkoła w Warbleni. I my też chodzimy właśnie z dziecami. Teraz jej nie chodzą, ale chodzą pewnie młodsi. Ale my przygotowujemy w jedno z dziecami sanko wigilijne z siedzibami od szkolnych, od dzieci. I to je rozniesione po wszystkich tym do domach. A też do naszych jakichś tam do urzędu gminy, tak, a do tak ludzi, którzy sprzyjają naszej szkole. Także też taki zwek mamy. Piękno, belny udbak. To jeszcze chce usopłać zelec. A kamerę nie włączaj, bo ją pewnie przezeble, więc tak. Ale wiemy, że to była Beata Ziętarska, wszyscy go dobry, go. Czy jeszcze ktoś co sprzeżec? Płedzelec, co ja ci ma z przemyślenia. Siedziba ma na głędę, patrzysz. Szeście obelnęły. To ja może się powiem z jakiej pamięce Jerzym Walkosiu, ja ci tyle co tyś się pojawił we wspominkach i pamiętam jak cię też pitała te rozmaite głodowi i noworoczne zweci, to pamiętam ja ci śmieszne śpłatę powiódł, że knypi cię zrobili gładzele płewce i mieli tam swoje wersja w te i taką mam refleksję, że dobrze, że tą gwiazdkę robimy, bo ledze łetchy dają, a to co po nich stało, te tradycje, to czego nas nauczyli, to stywy, jeśli wątpię dali to sygnale. To jest To prawda i to jest tak, że jak so pitą po latach, bo ty te zdjąca, co je pokazywa, nie da, to są wszyscy łystny ledze, to jak so z płytiku metery, to oni nie dają, no gwiazdka Kasiepsko to, bo taci co, fajny, no i to wyźny, łek rumińsich jakby rzeczy, wystąpów i tak dalej, ale to w sercach łystywy i myślę, że w jedno bądze. Jo, i radosne to dywy i taci radosce też jakoś dymy na te głędę trzecia. Dziękuję. Ktoś jeszcze chce coś rzec? Ja też mam wiele takich właśnie odimków sprzed lat, także te gwiazdki, co kiedyś chodzili, to są teraz, no, ledze mają swoje dzieci w szkole u nas i teraz te dzieci chodzą, także to też można sobie tak fajnie porównać to wszystko. I pozdrowienia dla Karoliny. Nie wiem, czy te pamiętasz, jakieś 2 lata temu były w Gdyni raza i te nagrywali taci scenci. Jo, pamiętam. Z dzieciami. No właśnie. No. Sami swoi. Sami swoi, takie. Czy jeszcze ktoś, jeśli nie, to kończymy nasze zindzeni. Wszyscy mieli bardzo serdecznie dziękuję, wszyscy głę belny głę życio i do uzdrzeni, do płysobnych głę. Będą na gwes w czynnym roku 2 webinary, pewno jeden w Stremianniku, a płysobny w maju. Tam już inwiadła będą na starnie GODN-u, także rycia baro mileczno. Do uzdrzeni. Do uzdrzeni. Dziękujemy, do uzdrzeni. Do uzdrzeni.